Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, selamat tengah hari menyadi sama begulai baru kita au ba tusun ke 23 ensera uh, jebul enggau pungga ke datai ari Panggau Libau. Minta ampun laban pagi tadi enda ulih nganjung ketegal ku nganti Albert ke WhatsApp ngagai aku ensera nya. Nemu meh aku menyadi kita endang sigi rindu ke ensera tu lalu nganti Laban utai nya mega aku nganti iya naip nganjung ba WhatsApp lalu udah danjung ngagai aku aku terus ngerakam. Ha tusun ke 23 tu menyadi. Anang bansa ansa anang banu anu au pupuk aja asal iya bisi aku upload. Em laban ukai nyamai ngerintai ke jalai cherita menyadi anang agi baka tu manah amat cherita tu. Kitai beterima kasih ngagai Albert laban iya sanggup naip nya ba WhatsApp ngejung ngagai aku. Bisi pengawa tadi cikgu ke madah ngagai aku au aaa nadai ngawa. Emm terima kasih Albert. Aram kitai ninga ke tusun ke 23. Nya alai sida tiga ke bemalam ba endur ke udah digaga mega langkau laban tudah pungga ke ngedang betis lengan tudah te nya tadi njup deh. Haa nya sida tiga alu bemalam. Derindang ke burung malam semua. Nya alai pagi siti tumu tudah jebul tu angkat. Laban iya ke ngingat ke diri empu ke ka ngabas bubu deh. Haa bubu enda jauh menyadi detan ari ari ulu langkau aja. Nya mah angkat tu tadi nya iya berati ke seduai dua nyin tadi agi gali. Tang mata sekeda dani tudah pungga. Angkat ku akan ka ngabas bubu. Ih, alai makan endang segi pengawa di. Nya makan aku ga madah ukai ngasuh ati. Aku madah terimpu ka mupuk ngabas bubu aja ukai ngasuh adi akan. Ih nya suah nyup. Rugi ke udah meri iya penemu. Pia ku tudah pungga. Ih kapa ngachau iya ti agi ka tinduk. Nya meninga doi deku ke bejaku nya tudah enjup lalu angkat. Ih nadai ku agi tinduk mata amat agi pejam. Tang ku ninga nama ti kerandau ke seduai. Ngabah bubu pia kan? Pia ku tudah enjup nanya tudah Jebul. Au ngabas bubu. Naya kemaya gedi ngaga bubu. Nadai meda ding mai bubu. Ih ni malah ku ngemai ari panggau akan nadai meh ku teka ngema bubu nya ari menua nyin. Alah enda digaga aku kemari meh seraya ke nganti dik tinduk atas batu ingat dah kan. Endi tinduk nyebaka ke tinduk ka parai. Enti dah ka tutu lalat kada enda udah but dah kan. Nyebul nyebul nyulih muru langau ke nutu mulut. Ngelama nya tinduk. Aku ke ngabas nya kan. Pia deh ku jaku api idup ke dulu. Pia ku Jebul madah ke Enjup. Nya meh tudah Enjup lalu angkat enggau nyadi ngidup ke api sida tiga iya. Endang segi agi bisi ke nya cheli-cheli api sida tiga ke ba tisi langkau laban arang endang agi bebara. Au nya ke sepu tudah Enjup. Tudah pungga nyadi mandur pungga nya menyadi ngam endar sida tiga tu begulai. Aku ka enda ketawa meh kenusi ensera tu. Macham ulah. Minta ampun menyadi tu kena kitai ngerindu ka ati au. Ada nyau mega tudah jebul. Mupuk gadai-gadai ngelawa endur iya ka ka ngabas bubu laban din endur tetu iya tampun bubu iya ba baruh uhh ai guchur ai wong nya neh. Oh menyuk datai din dia da tudah jebul lalu ngangkat ke bubu iya. Lebuh ngangkat bubu menyadi tang nadai utai ulih bubu nya. Nya. Tang da peda iya charik bubu nya tadi. Nya mih iya lalu bejaku nunga ngagai mua langkau. Akan. Charik bubu akan. Nadai ikan. Semua lepas memagang. Nya dih enda ngasuh ku ngambi ikan kemari mayuh endar. Nya nama kelempa tai dipakai pagi tu. Ii peda manah ka kan ah. Ii manah meh peda kan ah. Tak ada peda ku manah nadai metu nemu nyait diri empu baru bubu tu. Ni ni nemu gerai bubu. Pia ku tudah jebul. Ukai ngasuh deh meda ngambi ke manah nya kan. Engka bisi utai bukai ke ngereja ke bubu deh nya. Nya alai baka nya ukai enda bulih ikan nya kan. Pia ku tudah pungga. Nya meh menyadi. Ninga pungga ke bejaku munyi nya nya meh pala tudah jebul jengau. Malik ngagai ari ili tampun bubu. Nya meh iya tekenyit kenu ku jerita. Meda lelabi siku besai amat lelabi nya. Apu. Apu kan. Patut bubu kitai tu charik kan. Lelabi akan besai endar. Oh tangkap akan tangkap. Ih nadai nemu nangkap nya kan besai. Kitu ke dia kan enggau aku masung lelabi nya. Pia ko tudah. Jebul bejaku enggau tudah pungga. Nya meh pungga lalu bejaku enggau tudah enjup. Alai akan enjup enggau iya. Ni tekena lah. Ukai lelabi nya bangat nya bisi mai duku. Ii nadai mai duku akan ukai nadai ngeli da kena ngetup pia ku sudah nyebut. Ada belanda tudah enjup tu tadi menyadi nadai bebai utai. Mupuk ngagai tudah jebul. Datai meh tudah enjup dia nya mih ke nyu rigang-rigang menyadi mansang surut mansang surut meda pala labi besai endar. Nya tangkap akan gadi udah belanda. Rugi udah belanda ngemendar nya pia ke tudah jebul ngenu iya. Iya nadai nemu nyangkap nya kan besai endar nya. Pala nya enda lah empa kitai tiga. Aaa. Ila paham rindang mai sangkuh akan pungga dah. Engka meh. Engka bangat tak berani endar meda belanda ngelaju nya. Pia ku tudah jebul madah ga nyup. Nya alai nikal baru tudah nyup lalu madah agi pungga. Akan. Ku nginjau sangkuh dah kan kena manchak pala labi nya besai endar. Ii enda tau ke nya kan. Sangkuh aku enda tau buya jelu ah. Enda tau buya tu ke nya. Nya meh tudah jebul lalu ninga. Ii bula nya kan dah kena manchak ikan semah empelama. Nadai nya dah. Ii ikan semah ukai sebaka enggau labi akan, labi penti iya nya pemali. Buya sangkuh aku. Ikan tau iya ikan labi akan. Enda kan. Engka pia ku tudah jebul. Nya. Ih. Iya baka ni ngulih ke nya dah. Eh tak bukut. Rekak. Kai bangat nemu mukut kitai dah. Dia kan nyup ngulih ka jebul enda ulih nya, enda ulih karap ka. Enda iya berani. Pia deh ku tudah pungga. Nya alai pungga lalu ngangau ke jebul. Bul, enda dia. Lak ke nyup ngereja ke lelabi nya. Meda baka. Pia deh ku jaku. Nya mah tudah nyup menyadi amat nyup gegitik. Isi iya. Ukai gegitik berani menyadi takut nangi ke batang. Meda tudah nyup ke degi lama endar merati ke labi. Labi nya ngumba enda enda mih nginsit labi nya menyadi. Udah kenyang kini makai ikan ke dalam bubu. Tak mansang jebul tadi tar tanggung jebul tudah njup tar tikau ke ngelo belakang labi. Nya meh tudah njup kenu ku jerita kenyit nya tadi menyadi. Nya meh ada pasung ba belakang labi ke besai nya. Bah chekak kan, chekak kala pala pansut enda dapat ngeleput kediri empu. Pia ke tudah jebul. Ninga jebul ke bejaku munyi nya, nya meh tudah njup menyadi tamar tangkap eh pala labi tadi terpulas kia. Amat tenan mu ku agi nyu baka mulas ku utai ngapa. Kala kita ngulih ke buah senggang menyadi em aaa baka nya iya mulas ka. Hehe. Tak nyamai iya mulas ka. Tenyu bepeling. Tubuh labi nya digasak ke tudah njup mulas ke pala iya. Dinga tada semetak wai pala labi nya dipulas ke tudah njup. Nyo. Engka nya kena pungga nguji njup. Laban Enjup ke udah dikedang iya bekenya lengan. Empai entu umbas ba pala nya aja kan. Tubuh nya peda da jari nya kaki nya agi mengkebut. Enda liat tudah Enjup nyadi bisi batu ke besai sigi tisi ngelaban labi nya tu. Iya mesai labi nya wai au. Aaa ti deka sema kitai menyadi amat tak nyu bisi meniga jengkal kerubung kering pa mesai. Tar tanggung tudah enjup menyadi labi nya dikali kia. Dinga nyu baka ke munyi nama tada pangka ke kerubung labi nya tadi ba batu. Pechah degasak tudah enjup. Laban iya segi udah kering dah. Nya iya baka nya. Ooh gaga endar mati. Udah iya kan ni nyedia. Pia ku tudah enjup. Agi bisi akan, ku mangka ke baru, ku Enjup ke madah ke Jebul. Anang mayuh akan, siku aja. Iya kati agi ka dakan rindu endar. Ila makan. Jelu nya, kai bangat bisi mai duku ila ti munsuh ila aa nya dia beria nguji ka. Pia ku tudah Jebul. Nya alai Jebul nurun nulung iya narit kelabi ke besai nya tadi lalu dibai seduai ke. Api nya dia ke agi benung mau endar api nya. Nyo. Nya meh tudah jebul nyelai pungga. Kering ida tu akan. Enda rugi di nulung iya. Ngedang jari kaki iya semua. Lanchat iya sikar. Pia ku tudah jebul madah agi pungga. Aa nya meh akan. Ku sigi nguji ke iya. Ih nadai nya nemu ngasuh sangkuh aku buya utai ke pekenya dah kan. Ni nya dia. Pia ku tudah pungga, tuchum tudah jebul menyadi maling ngagai pungga. Iya segi ka nguji ka nyup. Ugaga sida tiga makai labi pagi nya. Alu dulih keruas kena mansuh. Nya alai mupuk dulu menyadi au lagi ku nyambung baru. Terima kasih semua.